Dwi Leah yng nghwmni ffotograffwyr proffesiynol wedi bod ar daith o gwmpas Cymru i ddod o hyd i dalent ifanc y byd ffotograffiaeth. Mae'r Cystadleuaeth wedi bod yn frwd. Mae pethau'n poethi'n rownd cyn-derfynol Gogledd Cymru. Dyma y Galeri Luniau. Mae 4 cystadleuaeth yn ôl i wynebu rownd cyn-derfynol Gogledd Cymru. Dim ond un enillydd fydd yn mynd ymlaen i'r ffeinal. A gan bo ni yn y Gogledd, y lle gorau yn y byd, mae angen i ni wneud y mwyaf o'r golygfeydd hardd. Felly, heddiw yma, ein thema ydy tirlun! Mae Carwyn ein ffotograffydd proffesiynol yn ôl i feirniadu ac i roi help llaw i'r 4 sydd wedi cyrraedd rownd cyn-derfynol y Gogledd. Ifa, Harry, Elfyn a Thomas. Wel, dyma ni y 4 sydd yn cynrychioli Gogledd Cymru. Mae gennym ni Ifa. Harry wedi tynnu lluniau yn y pêl-droed. A hwn oedd llun Ifa. Gen i lygad da, mae di fframio dda, yn anffodus, nath i'n sythu'r llun. Ond, ti'n gwybod be, gan Ifa potensial mawr i dyfu yn y Cystadleuaeth, a dwi edrych ymlaen i weld be fydd gan i. Cofiwch, gwch chi fynd fwy agos os da chi isio. Llun gwych gyn Harry. Mae di fframio hwnna'n berffaith, a dwi'n disgwyl llun cry gan y bo. Mae gennym ni Thomas a Elfyn wedi tynnu lluniau o'r cwn. Ti'n gwybod be, mae'r ddau yn nhw'n gwybod beth maen nhw'n gwneud. Maen nhw wedi fframio'r lluniau cwn yn berffaith, lle maen nhw fod, leading lines, reit yn canol, a mae'r llun yn deud y stori, a nath nhw rando i be nes i ddeud. Gan nhw'n gyd safon da, ac yn gyd llygyd David. Mae'r 4 yn nhw yn cynnig steil eitha gwahanol, felly dwi'n edrych ymlaen i weld be mae'r 4 yn mynd i ddangos i ni heddiw, ond dim ond un fydd yn mynd ymlaen i'r ffeinal. Ie, ti'n gwybod be, mae'n mynd yn anodd i ni. Tria mynd allan, fydd nhw'n gorau neu rhywbeth special. Cyn cychwyn ar y dasg, cyfle i'n 4 gael tips pwysig gan Carwyn yn y dosbarth meistr. Da iawn chi'ch 4 am wneud ti i'r rownd cyn-derfynol. Rwan, mae'r Cystadleuaeth yn dechrau go iawn. Da ni tu allan, a da ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar dynnu lluniau o'r tirlun heddiw yma. Tynnu lluniau tirwedd, da chi anna'n meddwl rule of thirds. So, da chi anna'n meddwl bod rhywbeth da yn digwydd yn y gwylod, yn y canol a'r top. Fel da ni'n darllen llun, da ni'n darllen llun o gwylod i top. So, da chi anna'n meddwl dod yn is a bod yn rhywbeth exciting yn bob un haen y llun. Mwyn tynnu llun trawiadol o dirlun, rhaid meddwl am y llun mewn 3 haen, y gwylod, y canol a'r top. Rhaid gwneud yn siŵr bod rhywbeth diddorol i weld ym mhob haen. Y rule of thirds, ffordd syml ond effeithiol iawn i gael llun sy'n denu sylw. A ni ymarfer? Ie. Ti'n iawn? Sut mae'n mynd? Dwi'n meddwl bod i'n mynd eitha. Ie? Beth ti wedi gael? Wel, fi trio cael o'r 3 hynna. Y 3 haen, do, ie. Ond dwi'n yn siŵr beth os na setting mae fod ar. Na, ti'n iawn fa ar y funud. So fi yn mynd eich i manual, so gech ti fwy o control beth sy'n digwydd. A wedyn, fel ti'n dweud, ti wedi gael y thirds ma, so mae rhywbeth yn digwydd yn gwylod, yn y canol a'n top. A wedyn, efo tywydd heddiw, mae'n anodd gael lot yn digwydd yn y awyr. Paid o fod yn ofyn bod sydd yn is, os mae'n flodyn yn gwylod nhw beth, a wedyn tirwedd, a wedyn, So, mae hwnna'n wyn da, bod ti wedi gwrando i beth dwi wedi dweud. Ie, da iawn. Hai, Harry, sut mae'n mynd? Ie, ti'n mynd. Diolch. Diolch. Wel, beth ti'n iawn? Fan'na, be gan i chdi fan'na, di depth of field. So bod hwnna ddim mewn ffocws, be mae dal yn gallu o'i ddefnyddio. So os gan i chdi flodyn bach neu rhywbeth yn digwydd, a ti isio, os am llawer yn digwydd yn yr awyr, so chdi chi gael flodyn, a paid poeni os di o'n mewn ffocws, os mae'n rest yr llun. Os mae'n ddiddorol a mae'n lliwgar, so ni to dynnu llun rhywun. Da iawn. Diolch. Nes i'n joio cael tips gan Carwyn yn dosbarth feistr, a oedd y rule of thirds di helpu fi lot. Mae'n mynd? Da, diolch, ie. Ie? Be ganddo chdi? Dwi jyst yn trio gweithio allan efo'r kind of car park a'r
lot o llinella gwahanol. OK, so gweithio mewn haen i'r thirds, felly. Os ti'n gweld rhywbeth yn edrych bach yn llwyd, fel tywydd da'n gael heddiw, croeso chdi ddod yn... White balance, Oedd o'n rili dda cael tips o carwyn, fatha, o pa angle i mynd i, neud o'n eye level. Lle na i newid hwnna. Diolch yn fawr. Diolch am tips. O'n i'n meddwl oedd o'n rili helpful a dwi'n meddwl mae di datblygu sgiliau fi lot. Sut mae'n mynd? Da. Ie? Be ti wedi gael? Dwi wedi cael un da yn fama. Efo'r gwair yn yr... So ti wedi mynd fwy fel am portraits, felly? Ie. Ydy o'n iawn? Yndi, tad? Ie. Just to, erwydd mae her yn dirwedd. So fysa fi'n tynnu llun, tad ti'n tynnu llun, tynnu fo'n portrait a tirwedd, a wedyn ti'n golygu. So, gael chdi opsiwn wedyn, cos ych chi troi hwnna'n portrait os ti isio. Just cropio fewn. Da iawn. Iawn, diolch. Mae'r dosbarth feistr ar ben. Nid fan hyn, da ni'n mynd i fod yn tynnu y lluniau. Da ni'n mynd i fod yn mynd rownd y gongol i ynys arbennig iawn, sef Ynys Enlli. Waw. Ynys Enlli, ynys fach ond sbesial sy'n llawn hanes bywyd gwyllt a harddwch naturiol. Wedi ei amgylchynu gan fôr sydd â cherrynt a llanw cryf, mae'r trip ar y gwch yn dipyn o antur. Oedd o'n rili hwyl, achos bod fi'n mynd ar y cwch yn Ynys Enlli. Do'n i rioed wedi bod yna o blaen. Ges i dŵr yn sbosio gwynaf fi lot o weithiau. Oedd hi'n mynd fyny ac i lawr lot, o'n teimlo bach yn sal. Pan nes i ffeindio allan o'n i'n mynd ar cwch, o'n i'n really excited, achos dwi caru mynd ar cwch da. O'n i fel, waw, o'n i'n meddwl bod o hynna fawn. O'n i'n sioc i weld faint o fawr oedd o, o'n i'n meddwl bod o'n fach. A nes i weld i goleudy ni fel, waw, o'n i'n meddwl bod hynna yna. Pan wnaethon ni rownd y gornel a gweld Ynys Enlli, o'n i eisiau gyffroes. Oedd o'r cwch yn rili hwylio gymaint i lawr, achos nes i weld y morlo. Wel, dyma ni Enlli, ynys sbesial iawn, lle perffaith ar gyfer ein her ni heddiw yma, tir Lluniau. A mae Mari yma i roi brief i chi. A mae Mari wedi bod yn byw ac yn gweithio ar yr ynys yma am faint? Da ni mas 6 mlynedd bellach. Waw! Da chi ar un o ynysoedd gorau Cymru. Mae hi yn warchodfa natur genedlaethol a mae yna sawl adeilad eiconig yma. Eich brief chi heddiw ydy tir Lluniau. Mae yna adeiladau eiconig yma, sut ydych chi'n mynd i weithio heini i fewn i'ch lluniau. Dal rhywbeth newydd, wahanol efallai. Wedyn, gen i 2 lleoliad heddiw, a fe chi'n mynd mewn para, un i'r goleudy a llall i'r capal. A mi fydd y llun buddigol yn cael ei arddangos yma ar yr ynys, a mi fydd miloedd o ymwelwyr yn gweld y llun. Mae diwrnod llwm heddiw, so mae hwnna'n mynd i fod yn heriol i chi, heb y gola, achos hwnna'n rhywbeth dramatig ar Enlli ydy'r gola. Pan mae'r haul yn isel adeg yma'r flwyddyn. Mae'n gymylog heddiw, ond mae yna wastad rhywbeth arbennig bob dydd yma. Cofiwch beth dwi wedi ddeitha chi, roll of thirds, gael rhywbeth diddorol yn digwydd yn gwylod, yn canol a yn top. Bob lwc i chi heddiw. Dyma eich lleoliad chi. Ma'ch amser chi'n dechrau rwan. Elfyn ac Ifas wrth i gynta, a 10 munud yr un i gael y shot. Dwi ddim fel arfer yn tynnu lluniau o tirlun. Fydd hwn yn her mawr iddo fi. Carwyn, am leoliad i fod i dynnu lluniau. Amazing. Ynys Enlli? Lle sa chdi'n mynd i dynnu lluniau? Dwi'n meddwl, oherwydd mae yna gymaint o dirwedd, sa chdi'n gallu fynd yn repetitive, so gael adeilad, mae pobl yn gwybod sy'n ar Ynys Enlli, a wedyn maen nhw'n gallu gwneud rhywbeth efo'r thirds wedyn, lle tynnu llun yn is, a cerdded i ffwr, ydy bach, gael distance o hwnna, a wedyn trio wneud o fwyaf.
diddorol maen nhw'n gallu. Sa chdi'n mynd am y goleudi felly? So fi'n mynd am y goledu, just, so mae pobl yn gwybod mae ar y ynys, so dyna beth maen nhw'n trio werthu. A wedyn, ia, so fi ddim yn mynd rhy agos, so fi yn, so, cerdded ffwrdd, na siŵr dwi'n gael hwnna, but gwrs mae rhywbeth arall diddorol a flaen yr adeilad. Dwi'n hoffi wneud cwbl o leading lines yn lluniau fi, fatha llinellau sy'n arwain ti tuag at y subject. Dwi'n really hoffi wneud hwnna. Mae'n dipyn bach at llun, dim ond. O'n i'n meddwl mae'n subject really cool. Mae lot o ffotograffwyr yn cymryd lluniau o goleidion. O'n i'n canolbwyntio ar be o'n i'n neud, ond weithiau'n cornel llygad fi, o'n i'n eisiau gweld be oedd Elfyn i'n neud, ac yna rech di bach pwysau arno fi. Bod Ynys Enlli'n reit debyg i bod yn tynnu lluniau, rhaid i fi brwydro neu weld beth yna i gyd, achos do'n i'n siŵr iawn beth yna. O'n i reit falch fwy wedi cael safle yna, achos oedd y goleudi yna fyd, ac oedd y cyfle i dynnu llun o'r goleudi. So be, dwi'n meddwl maen nhw wedi sylwi allan ac hwn di'r cam nesa. Mae wedi bach fwy anodd ond maen nhw'n gorau gael llun o safon da. Be ydych chi'n i fod o lluniau? Felly, be yn wahanol maen nhw angen wneud heddiw yma? O, ti'n gwybod, her cynt, o'n nhw wedi cael cwn, o'n nhw wedi cael pêl-droed rhywbeth o'n symud. So o'n nhw wedi gorau datblygu i rhywbeth o'n symud bob munud action. Wan, maen nhw'n rhywbeth mwy distaw. Ti anna'n swafi lawr a meddwl beth ti'n neud. Dwyt ti'n mwyn fod yn trigger happy fatha ti yn neud mewn action. Lle ti eisiau trio dal yr action. Ti anna'n meddwl, ti anna'n creu rhywbeth a sut ti'n portreu y stori o'r ardal yma. Thomas, Harry, dyma'ch ardal chi i dynnu lluniau. Dych chi'n teimlo'r pwysau? Dim rili, na. Na? Edrych ymlaen i fynd amdani? No. Wel, ma'ch amser. Chi'n dechrau rwan! Fora chi! 10 munud sydd gan y ddau i dynnu eu lluniau. Oedd hi'n meddwl bys fi'n eisiau cael yr goleudi bach mwy oherwydd y lliwiau, ond oedd hi'n hapus hefo'r croes. O'n i'n meddwl oedd yn her anodd iawn i dewis, achos oedd nhw'n llawer o le i tynnu llun. O'n i'n fel gorau mynd wrth ymyl, o'n i'n gorau mynd yn bell, o'n i'n zoomio fewn, zoomio allan. Dim lot amser gyda nhw. Maen nhw wedi mynd syth amdani. Sut ti'n meddwl maen nhw'n mynd i wneud? Maen nhw'n rhan o fod hy bach fwy o greadigol yn fama, dwi'n meddwl. Gymaru y lleoliad gyntaf. Anoddach cael yr ongl iawn fan hyn, achos bod yna gymaint o adeiladau. Bach mwy cyfun yn fama, dydy. So maen nhw'n greadigol a maen nhw'n mynd i fyny ac yn is a newid, fath sy'n dweud, ongla gwahanol. Maen nhw'n gallu creu rhywbeth creadigol. Na, gawn ni weld beth maen nhw'n wneud, a dyn mae'r ddau nhw efo steil hollol wahanol. So, mae'n ddiddorol i weld beth maen nhw'n wneud. Weithiau oedd Tom yn shot fi, so oedd yn rili anodd, so o'n i'n gorau disgwyl i fel gorffan. Oedd hi eisiau shot, oedd o'n barod yna yn cymryd llun. A wedyn trio cydio beth oedd hi'n neud efo fo, so mae ddim yn copio fi. Os ych chi yn tynnu llun fan hyn, beth sa'ch chi'n dynnu? Dwi'n meddwl sydd fi'n dod yn is yn fama, so chi'n gael y waiting lines ma'n mynd i fyny fan'na. A wedyn bod dy lygad i'n rhedeg trwy'r llun, a dyn bod chi'n gael y capal. Cos ar y ynys, ti'n gwybod mae yna gapal a mae yna dŷ gola, so ti'n cynrychioli y llydan ni wedyn. Nes i weld fel hanner tŷ a eglwys. Nes i zoomio allan, mynd ar penglin a nes i cael yr eglwys a'r tŷ efo'i gilydd. A ti'n gweld yr wal hen a gwair hi, oedd hi'n gwybod yna llun dda i tynnu fan'no. Y
dasg ar ben a'r 4 wedi cael amser i olygu a dewis eu hoff lun. Rwan, y gwaith calad, beirniadu. Am leoliad, Carwyn. Briliant, dyn nhw'n rhywbeth gwahanol i ni weld a i plant weld ac y profiad yna. Ti'n barod i feirniadu'r lluniau yma? Dwi yn. Mae Mari wedi cael golwg, ond mae rhaid i ni ddewis un llun o'n. Llun ifan yma, mae wedi gwrando be o'n i'n ofyn am row thirds, rhywbeth diddorol yn digwydd yn gwylod, canol a gola da. Dwi yn cytuno, mae hwn i fi yn lun arbennig iawn. Dwi'n caru'r gola, dwi'n caru persbectif yma o'r goleudi. Mae'r lliwiau mor neis. Wedyn llun Harry o'r gapal yma. Leading lines, mae wedi cael llygau chdi o chwith i dde i sbio i fewn. Llun da, mae wedi ateb y brif, cos nes i dditha fo i gael rhywbeth yn gwylod top a canol. Ond ar ôl dyna, ella sydd wedi bod chydig bach mwy creadigol efo. Y llun elfyn efo yma, llun da, dwi'n licio bod gan efo winella yn rhedeg y draws y llun o un ochr i llall. Anffodus wedi under-exposio'r llun. Bach yn dywyll. Bach yn dywyll, ti'n gallu gwneud hynna weithiau mewn lluniau i fod yn dramatig, but yn ffodus dwi'n meddwl na mi oedd i wneud mistake bach efo yma. A wedyn, Thomas diwn safon da, mae wedi saethu fo yn fformat dirwedd, a wedyn mae wedi cael angl arall, dwi'n meddwl wedi bod wedi bach mwy creadigol yma. Mae wedi mynd am depth of field, so mae bod dim yn ffocws yn y ffrynt y llun, a bod dim yn y cefn hyd bach mwy soft, felly bod gen chdi gwell eich syniad o be oedd o'n trio wneud efo yma, a mae'n bendant wedi bod mwy creadigol yn marn i. Dwi'n rili mwynhau y llun yma, a dwi'n licio sut ti'n gweld y môr yn y cefn, ond mae o fel chydig allan o ffocws. Steil gwahanol. Ia, mae'n lun unigryw o Enlli, diolch yn lun mor amlwg a hynna, na di? Na. Sut da ni'n mynd i ddewis? Safon da, gan bob un. Wedyn, dwi'n meddwl, maen nhw gyd yn cynnig rhywbeth gwahanol. Ond mond un da ni'n cael ddewis. Dim ond un enillydd. Da iawn chi'ch 4, nath chi fwynhau? Do. Da iawn. 4 llun cry iawn yn doedd, Mari? A oedd yn wych gweld eich lluniau chi, lluniau gwreiddiol, ongla diddorol iawn. Da iawn, pawb. Anodd iawn dewis safon uchel gan bawb, ond yn anffodus o'n i'n gorfod dewis un. A'r llun yna fydd yn ennill lle yn ffeinal y Galeri Luniau ydy... Ifa. Pan nath Leia cyhoeddi enw fi, o'n i mewn sioc. Do'n i'm yn disgwyl cael ei ddewis o gwbl. Dwi'n y ffeinal. Tro nesa!